Man Acholi Extinct Culture mito i cawa man ki lak nyango-ni dano gute itgi ka nenogi ka winyo caro lok Acholi an okema pa Lwa James abekelo iri caro lok abicel me Acholi ki acel acel acako ki anyira otyeno pe gikolo iye lok man anyira otyeno pe gikolo iye en aye ni Ka ineno in itye ka dongo, omyero ibed ka gwokke. Ceng mukene ibedo ka pale ki kelkel mogo ata ka yenyo jami mukene kono mongi mito ibed kwede madwong cene ka inongo imito ibal woko ento ka ineno dong ineno wii dong otabo tabo woko dong inge ni jami cito ka bale woko pien ni me cako nongo ye tiki pud pe. Ena dong ye tye woto ki twi-ni omera cak gwokke. Kono dong itye ki latin acel mo dong ikelo dako ee eni dong inge ni eni dong in idonyo i anyer otyeno dong. Meno dong pe kikole iye ba pien i kare me bulu cari aye kweri pwod iryemo mukene en dok oneko mukene en dok mo oneko eno Dok ikwanyo ento ni eni dong man dong me otyeno ni mogo dong ngwec bene peke iringo pati pati kwa iwoto ki poto manok ka igoyo ja ngati bino akole iye ja idoo dong wi onywene ma pe twero ya ah mega dong pe kikolo iye wu dong cit cito tu anyer otyeno pe kikolo iye jami mukene ma dong itimo ma nongo tegi dong tye ni wek wangi obed twolo pe ibed ka tuko kede atata dong eni dong gin ma pe kituko kede en tyen lok eni anyer otyeno pe kikolo iye kuman. Meno me acel eno tumgi megeko. Me aryo ni anyim anyim leko dyel okebo. Ka ineno okebo kono tye kaka mo ma gitye i Zaire i Congo kuca. Gin gitye i lung matego gicere mogo maraco. Cere ca ka in inenogi idok ki ngeyi ko. Ci ka dong ineno icako leko dyel dong in iyenyo ka ma lum tye iye anyim, pien ka iweyo ilor ki i lung kuca kwede yuci icanyo dudi-ni dong nongo pe yot. Ci bene rom aroma ni ka ineno in dong icako timo jami mo pe dok idok kwede cen ki ngeyi, gin ma dong icako timone medde kwede dong anyim. Pe dong idok kwede cen ki ngeyi, pien yam acwalo wa idok cen ki ngec oweko anyara dok odoko kwede ki bego oko, pien anyara myero egunye dok cen ci kinene ci kigoyo wiye bap ci kironyo mere odoko ki piru. In pe omyero iye lok me dok cen ka ineno itimo jami cit kadi dong anyim ma kicel pe dok idok ka jonge kwede atata. Jonge ki gar ata-ni weko in inongo ca okene dong jami baleko. Acholi waco ni dong ca okene ka icato inyono man otyeno nongo dong ibalo jami mukene ko. Meno en aye kit nyig lok ma waco ni anyim anyim leko dyel okebo alunya loyo lakwang. Omera wek bedo ka pware ka ineno itye ki ginu mo ma inongo pe ibed ka wakke pire. Kono in ineno ginyomo nyeri, timeni dok kato time mo oko ni mogo pe gimito wa cet dyang ne i dwol gitoki jal. I nino ma lacen nongo megi dong peke pa lawoti tye, in dok pe ibecito iye dong pe ibinongo ni dok in inongo yo. En dong bikwero eni dok lajwac pien in onongo kiti omito time ci omiyo ka ineno itye kede Bed ka woro jo mukene ma pe kede-ni, pien ma icako kede-ni, icako kene Lubanga omiyo iri gumme enu. Me pa lawoti dok gumme bene obebedo tye, mege dok nongo gum pere-ni mege nyen, megi dong nongo ool loko. Ci myero ibed inge ni ma ocakke-ni, ma lubo-ni ca okene bedo ber kato weng. En aye giwaco ni alunya loyo lakwong, pe ibed ka pwore i kom lawoti nyo itim lawoti kirac, pien ca okene diki ma dok wec tung bote. Ci ibako dogi dong kwer alunya loyo lakwang. Me adekke en aye, me angwenne en aye ni apora bot oneko apwoyo. Ka ineno in pe itye ma iyubbe, pe itwero gino mo, pe icure ka timo gin ma pe in itwero. Jo mukene ette. Aneno kombeddi-ni mukene cito ka cure ni emato kongo moni aye koi ya ka deng ci deng deng ada to bene cut en apar bot oneko apwoyo eno pien ipore ki ngat moni ma yang timo gire ca-ni calo yang oluba keken wa ni oluba mato kongo buto i tere kuca ni omato jerican acel olubo in bene wa icure kun nongo keri bene pe twero. Mugi icito ka ete ni icito ka daa ki ngate mo ma nongo keroni bene peke piny obwoyi oko ento in itamo ni mono in itwero ci ibiete ipo inongo ni pe itwero timo kit gin mo nongo enoni bal pe omyero ibed ka time Ka poro jami apora omiyo apora bot oneko apwoyo, apwoyo onongo otamo ni en etwero, kare man apwoyo twero ni en kone cobo dano ki tunge ka ituko iloko lakucel kun ito apwoyo aye tye twong apwoyo peke ca lakwedi lok eni mito pe dano bene ka tenge kare na aneno dano onya kede ni en bene nongo etwere ko kun bene nongo gin mo peke. Ka iromo ki dogi mogo i war yo inongo guroyo kono ngagi i jaba ya gin gilonyo alonya jal lalonyo nyuto cene ka maleng eni lok ngun apor bot to oneko apwoyo. Apwoyo okano litinone i okono. Ngat maryek timo jamine gi ryeko pe nyute kede pe bedo ka wake pire bene. Ngat ma wiye tiyo ka otimo gipare, in dong ineno ka tye kwede bedo ka urone aura ni ah ngani gunongo ange gipare mo peke ento man dok ka ineno man dok arwatte kwede tin dok tye ki gine jali kara tye ki dyang tye ki dyang kono ni onongo en mito ni obed ka ryene kong bute ca woo dyanga tye kun oyeca tye ka nyo ka ilake tye kuca meno eni mono jenye. Jenye konyo wa kur. Ka ineno itye kede, dong itye kede, konyi bene in. Berre in mi nongo. Ki ikano ko maber, igwoko giperi mo, pe ibedo lakat kat, woro pe opoto i komi. In ka inongo gin mo, olo to ko iwot ki gwoko mogo cilingi en ma dano kombeddi jenye kede. Ka ineno itiyo mo inongo, pe ibal loko, gwoke, ceng mogo bikonyi. En aye wene apwoyo okano lutinone i okono, pien onongo bibiro ocoko lutino lee ata kare lutino apwoyo tye i okono. En neno okono odin wa gwok koni gwok ebiroyo tyene ka marac kare oweyo lutino ma apwoyo onongo tye kenyo. In bene ka ineno ikano giperi mo diki maca bikonyi weko pe ibal lok ata. Me agikkine en aye dong me abicelle en aye arum obuto kec kom bonyo, gini eni tye ka uno dano dong i kin piny ite nino pe item pien dano ka pwod ideno kome yot pwod tiyo nongo tamo wai aa eni kong agine ko diki dok anongo mukene inongo dano omato cene weng diki dong inongo obedo ma doge olabe ma cwinye cwer oteno cinge i kom tike gin mo dong pe pe aca dok ebedo kumeno arem tye ni ku ngo kono marac lingo gamo ko kara man yene pwod dwong kede cani ka in ingi i kin piny ka ngeti kenyo bene inongo jo mogo yang nongo obedo maber adada ento pwaro oweko kom bedo bedo ma nongo olwal ma nene lit pien gipare mo dong peke. Nongo nene dong lit loyo weng ngoko en aye arum obuto kec ko bonyo pien oneno bonyo ko otware ni ru arum pwod wayo ne kwa icito ce mwonyo ni cane cito kuca bony tware cito ku arum omyero gibuto kec onongo tamo ni me mwonyo bonyo dong enguto kara man bonyo tuk oko bonyo otungo bwot arum kenyo omiyo bene ka ineno inongo gin mo ibedo agwokone ka ibedo aketo cwinyi bene i kom gin ma itye kwede ka ineno ibedo pe ki gin ma itye kwede Ibedo aketa i cwinyi kur, ce itime kede atata, ci cwercwiny en dong bicudi, pien nongo dong iparo gin ma yam ibedo kwede, ento tin dong pe bino. Dwogo dong kur ba, iwoto ki lawiny ci dong iniang yang pud itwere ki cut. In dong itemme kene iwinyo nanga pa malan go wee dong amuno ya omera dong odoko lating bok yang pud en afwende. En gin kit jami-ni ego-ni en aye kelowa i caro lok Acholi. ma pwonyowa maber wek in ibed dano maryek. Agiko meno ka kenyo me kato acito i ododo.